baš pored Vodovoda. Kenki, Znate ovo što se Kenki. ne čuje put, a? Čuo sam korake ovdje. U ovom kurcu. Ja se zalećem Hammerom, ti kako hoćeš. Nemoguće, mislim moguće da je ovo flapovalo. Kenki, stani, vraci se! Šta je? Vidim u rukicu kroz ovo. You are moron man, you burn like your mommy. Burn like your mommy, bro. Moron. Yeah, shut the fuck up, moron, shut the fuck up. Dead moron, next time be cigan, please. Next time be cigan, bro. Next time. Bro, Nešto je počeo durla. Jest. Next time, next time. Znaš, kako bi me sačekao gore, Sale? Znam.